Kian, pahingi po akong inumin. Painom po si Mami. Painom po si Mami. Thank you! Thank you! Balik mo na dun sa lagayan mo. Kian, painom po ulit si Mami. Ibang color. Color green. Color green po. Color green. Painom po. Painom po ako. Thank you! Yum, yum! Ay! Sorry! Kunin mo na. Kian, painom po ulit si Mami. Color red. Color red po. Color red. Color red po. Painom po si Mami sa color red. Color red! Color red! Color red po. Painom po si Mami sa color red. Saan po yung color red? Saan po yung color red? Ay, color blue na lang. Sige, painom si Mami sa color blue. Thank you! Blowa, kiss mo ako. Kiss mo nga si Mami. Kiss, patingin.